Aphrang abangke kenam atum do. Non abangke dhorma longle, bill longle, payment longle pu atum saide. Kalang. Amatsi kenam atum ave khali kelang chot. Kalang. Tangte dutes Karbi kekan kelun adim abang along abangke thekdam longlesi labangso tovar kehelat, labangso nothengpi ahem kelang, labangso helipad ahem kelang, labangso aha Jambili thon ahem kelang, labangso si monit atum armu ke-ong. Labangso tovar kehelat abangke chepek un-e, chepek pon un-e, bonsitame labangso kelun kekan, labangso adim abangke monit atum kang-arpik asonsi theklong. Aphrangsi News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphan aphrangsi kardom pajirlo. Lapen ningkan phokep kechok Sertalin labangso akardom sitame anuttin lapen abangphutin aphan sita kardom pajirlo. Non neli kedo lake Hemphu Mukrang adon ri alongsi dolo. Labangso kedamtang Arkoi niphai 12 pen niphai 18 an nangpleng-etlo. Labangso nelitum an kaike ason thakthak kopi pisi nangpaklang ponbom ma, pini thot sitame nangpaklang ponji aphan nelitum bor-i ponpo. Labangso kelang atum lapen ko-an achatai si doma lapen kopi pisi labangso Terang atum, labangso a-unit 10 atum do kesung ma, labangso aputhak lapen penang pen kedamtang ningkan phokep kecheng ningkan phokep pleng-etlo. Labangso sitame kopi pisi labangso ladak kacheprek kedo ma, la sitame nelitum angton pen nangpaklang ponji. Lapen ningkan phokep pleng-etlo sitame armu koso aporsi ke-ong nai ma, labangso aputhak nelitum angton pen kachiniji aphan un-an pen bor-i ponpo. Neli along nangcherapdun do lake Vothatlangso pen News Fast Karbi Anglong pherangke Rajen Ronghang. Puthot labangke nelitum ahavar kaprek kaprek pen ta do lapen labangso Sertalin along nangkedun akaprek kaprek ahavar dopik lapen kaprek kaprek state pen ta do. Labangso ko-ansi ning karong ma ning ke-oi ma, labangso aputhak nelitum angton pen kachini pon aphan bor-i ponpo. Puthot along along pen vangbomsi non abangke nothengpi achatai alongsi non neli dolo. Labangso nothengpi achatai along kopi pusi neli karjap nangkok ma, labangso amuluk dopik, labangso ticket en-e te labangso anothengpi ahem lut longle. Labangso ticket en-e te labangso adim lut longle, lasi osomar aphan en ma en-e ma labangso ticket, labangso aputhak ta arju ponji. Lapen student atum aphan labangso akarehai doma ave ma labangso aputhak ta neli angton pen arju ponji. Lapen labangso anothengpi arlo kopi pisi ketheklong ma labangso non kedoprong arat atum aphan ta neli thek-an lapen un-an aphan arju ponji. Non nanglitum nanglang tha, non neli along nangcherapdun do lake Diphu pen News Fast apherangke Babusing Kramsa. Ahem kelang dam atum si vangtoilo, alanglitum kopi pi tong thekdam longle alangtum aphan le arju ponlonang. Pi pisi thekdam longlo ladak ke? Pi pisi thekdam longlo ladak ke? Oh, ilitum Karbi ako ko jutang jubat pine nim rokom lahai dopetlo thekdam long. Kalang de. Kalang de. Ta, ta. Kopulo, nangli men ke? Lasi alanglitum kethek pon long ateng inut banghini aphan ke karju pon long ateng pulo tangte hadak Karbi atum ajutang jubat ansi thek pon long pusi pu. Lasi puthot non kevang atum do, alanglitum aphan le non arju ponlonang. Pi pilo ni hadak thekdam long ke? মই তো নাজানে। অ, নাজানে। ক'ৰ পৰা আহিছে আপুনি? হাওৰাঘাট। হাওৰাঘাট। হয়। অ, কাৰ্বি নহয় ন? হয়, কথাটো পাহৰি গ'লো। অ, কাৰ্বি। হয়। কি কি দেখিছে? কি হয়, কাৰ্বি বোলে আকৌ কাৰ্বি কথা নাজানে হ'লে কি, কেনেকে হয়? মানে বুজিতো পায় আৰু, তথাপি মানে অলপ অলপ পাহৰিছে। বাইদেউ, নথেংপি ঘৰত আপোনালোকে কি কি দেখিছে? অ, কি লিখিছে? তাত মানে ভালকে চোৱা নহ'ল, পোৱালিবিলাক চব ৰৈ গৈছো যে। কেনেকুৱা লাগিছে নথেংপি ঘৰত? ভাল লাগিছে? অ, ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। আগত আহিছে নে এতিয়া প্ৰথম আহিছে? এবাৰ ফাৰ্ষ্ট। মই এইটো আচৰিত পাই গ'ল, কাৰ্বি বুলি কাৰ্বি ভাষা নাজানে হ'লে কেনেকা হ'ব? মানে বুজি পায় আৰু। অ। কি? অ। অ, হ'ব, হ'ব। Thank you দেই। অ, অ। Non abangke alanglitum non kopi pusi karjap krok ma labangke, labangso nothengpi ahem along abangke labangso bang 100 aphansi capacity dochot. Sitame non abangke bang 100 abat pensi labangso ke dokoklo, lasi labangso ticket abangke bonpon cheklo pusi nelitum birta longpon. Labangso abangke labangso amuluk ko-an one kedo. Labangso aputhak ke, labangso pini, labangso tarik 8, tarik 18 angbong ke arni chilutle aphrang kelang longpone, kelang longlepone, labangke alanglitum alongsi abhaigo do pusi nelitum aphan birta nangpidun. Labangsi, labangso aputhak apot labangso arat along do, labangso atum aphan neli puthot arjupon thupo. Na pensi vanglo ni? Diphu pen, dak pen ma. Oh, dak pen ma. Dak pen ma sitame nangli ladak labangso anothengpi kelang ni si vanglo ma? Oh, kelang. Tangte lang-etlo ma langle lang? Langle lang. Langle lang ma. Ta, ta. Ya. Puthot akaprek aphan le non arjupon thulonang. Oh, oni, nangli men kopi lo? Neli men Mirjilin Beypi. Oh, konat pensi vanglo? Dongkamukam pen. Tangte nangli West Karbi Anglong pen? West Karbi. Tangte labangso adim along aphrang ta vanglonglo ma non? Vanglonglo. Vanglonglo ma. Ante non abangke, labangso festival nangli ladak lut long-etlo ma lut longle lang? Lut longle lang, non si nangle lang. Non si nangle lang. Tangte hadak dak ticket kipi ateng pu tangte non abangke close check. Dei, bang pharo isi capacity si dochot. Nanglitum labangso lut ingtungpik pini angbong pu tong mathai ma, lut ingtungte lut longledet ta chokpi. Kelutji aphansi chonghong dinglo, lut lut ingtunglo. Kalang dei. Tangte kedamtang 2023 aningkan ke. Dei. Free. Free ta do lapen 20 rupees vet. Dei, penang abangke 40 rupees endet. Laso aputhak nangli ahin pen pilo? Labangke neli ahin pen puji ke, free si palut long nangji apotlo, emethang Karbi adim mate. Kalang dei. Lan chalo. Choro lo. Lasi puthot. Non ketheklongpon ladak ke iphi sarpi atum detlo jo, Karbi ajutang puke apindeng sumpot puke theklong, neli kai along ke theklongle pinla. Lason thang ha. Non abangke. O phi. Phi. Nangmen chethan ma? Pulo. Nangmen pulo? Basa Rongpipi. Konat pensi vanglo? Longnit Khonbamon. Longnit Khonbamon. Pen. Nangtum aphan ladak nangdun tha pu tong nangkehang ma, ma kalilo? Kalanglo, kalanglo. Nangkehang. Rasinja Agru. Oh. Atum ini arve jangthip kepaham atum. Oh. Ma arve jangthip pen ta nangtum si kepaham atum lo. Kalanglo. Oh. Lapen neli. Ante pakai nanglang le, jong jo an an ta nang lo ning changji re. Oh, tangte nangtum abangke chetong long ke kopai kimi lo, NESFAS atum nangtum aphan chetong long ke dei. Arve jangdut sitame nangtum si paham detlo. Ante nangtum aphan ladak nangchelang ma nangchelangle? Kecho ke. Nangchelangle. Apek ta nangchelangle? Ha, pinso mar nangve, pin arang si na, arang si. Ike nangtum, ne la president ta pin nang, pin nung vangve, la binan valo president kali, la ta secretary president kali. Hala. Lake ke ne. Arve sai thapo ahut. Oh. Kene akove abikron ahor, laso kru horpi ahor, hala kene nangthon kok pen apara ke avelo. Nangtum ha kecheng pen pini anta nangtum daksi dolang ma? Daksi do ha kecheng pen lo. Oh. Amat laso ahut ke arve jangjedet amat doklip lo. Arve kejang si ai arve nangjangpo pusi. Hala abang kene kove nangthonlo, bikron nangthonlo. Lasi hor ta kru horpi ahor ibong thonlo. Lasi netum isaipi. Kalang dei. Nangtum la saipidet arve kejang ko-an lo ne aduk kedo pen sitame pini an. Dei. Pini an ke jo rengdok rengni pensi langlong renti lo dei. Sitame nangtum aphan kecho kejun pen danglok sitame nanglangponpe pu jat bo. Vangvedet ke ante. Secretary president do. Oh. Vang. President secretary ta vangve. Vangve. Ato hi secretary vang. Alom so. Alom so ta cholong ma yun long ma ta pata velo. Oh, thi. Nangthon ko. Oh, nangthon nangji pu ta nangthon non. Mo arve jang na jat na. Pusi netum ke nangtum aphan mathasi nangdun chot. Ante damdedet noi pusi nangpu. Amat damdedet. Ante nangtum kedo kethak ke, kebe ke koson aphi? Kebe ke hem thengsong ha lake. Mesen. Kalang. Do kethak adim ke. Hem thengsong. Kalang dei. Pajunu kerta. Hem thengsong si do. Ante nangtum hadak pen, kevang ke nangtum aphan nangmethang a-pocket pen tong kevang ma? Kalang, kalang, mena pocket pen. Ladak nangchelangle? Mena pocket pensi kevang. Pini anta nangtum labangso arve pahamdet tame nanglangle lang nangtum aphan? Bang lang ke tare ong ta bela. Oh. Ante nangtum ke jutang kachinghon pen ajoine pajutdunji pusi pupo ma pajutdundelo pujo? Hem pajutdunpo. Neke ne hem dak ke hala fishery along ke. Nelitum bang Khonamon asor ke. Khonamon asor. La kachibohong ahutsi nangkatlo, thoisi, longisi hem chikim krailo, daksi dolo. Oh. Kam choklem ke hainglo. Dak along kita angan ta laso patimlo. Asa ulun chom tha pita. La arve kepaham apot he. Sa-o. Ali ala ke. Arve kepaham apot ke pon. He. Oh. Epo. Epo. Ya Roli Jang. Bang an sengring kachitang hun libiri bang lang. Ane sengbi alam si hai ne nangchihang. Yo. To, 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 choro lo. Nangtum aphan kum nanghanglo, pujan le. Aphi, ne isi, la nangno along kachethan apot kopi ahormu lo? Nothengpi. Nothengpi di. Chomang atum ta ako kabonai. Oh. Non abang ke Seru Kejor atum do, laso alongsi kabonai. Lake nangmethang atum achinam ma, mane si nangnampilo? Ne sopi si akebisi pen akengsi si kenam. Kalang di. Kachirung. Akebi abang 10,000. Hala kleng abang 10,000, 20,000. La ek laso apot la hini pensi jur si 20,000 le he. 20,000. To, netum News Fast pen tame nangchoro lo. Laso nangsopi nangsopo atum nangchinghon thek apot alanglitum along ta arnam ahirjume padona. Tum, phi atum pen birta kelongpon ateng pulo tangte kedamtang apor aningve arve jangpik. Labangso arve jangpik sitame alanglitum phi atum pensi labangso arve kepaham alun lun pensi arnam arni aphan chongduk pensi lun lunponlo, pahamdetlo, pini arni an abangke rengdok rengni pensi kadokave a-Karbi akhei pen tanglo, kaprek kaprek akhei pen sitame langponlo, langponlonglo sitame alanglitum pen birta ke nangchipidun ateng pulo tangte alanglitum aphan pini a sitame alanglitum aphan langponpedet pusi pu. Lasi non labangso ningve apor, labangso news ketheklong pen alanglitum aphan ta sarpi rura apot alanglitum aphan la-an jutang chinghon pen nangkelangdun apot alanglitum aphan ta kerapji aphansi neli ahin pen choningriponlo. Non abangke labangso Taralangso Thong-Nokbe statue alongsi dolo. Non labangso kopi apotsi neli ladak karjap nangkok ma? Neli kethekdamlong ateng pulo tangte ladak kelun kekan achatai along longpho throk do, ladak kelun kekan adim do. Bonsitame kelun kekan adim kelangdunji si kevang, har hem pen kenang kebar. Sitame tovar kehelap atumsi lakh lakh armu kaike ta theklong. Lasi tovar kehelapji si kevang ma, ma nangti kelun kekanji si kevang? Labangso aphuthak alanglitum aphan neli non arjuponji, tovar kehelap atum aphan. Ani, nanglimen pulo? Serdiu Nokpi. Lapen si vanglo? 5 Mile pen. 5 Mile pen. Nangli kecheng pen pini anta langdun ma? Pini si first lang. Pini first lang. Te nangli kelun kekan langdun ma langdunde lang? Langdunde lang, non si nangkelut lang. Non si nangkelut lang. Te non konatlo kedampo ke? Non neli pusi damji pu. Konatlo pu ke? Hadak an. Adim chinine ma? Aha. Nangli la Taralangso vangve lang ma? Vang kevanglo. Kalang ma. Tangte kelun kekanji si kelang kevang ma, ba tangte la tovar kehelapji pu ke nangli kelang namji si vanglo? Kelun kekan kelangji si vanglo. Kalang de. Lapu nata kelun kekan do ma? Ave pu, non ko bang pu juidam pon, par ke dak langdunpo pu chalo. Kalang de. To choro lo. Puthot angdeng damthu lonang, anut kaprek aphan non ilitum arjupon thu lonang. Non abangke along kaprek si dolo, non abangke Ejangpi collection labangso akulat alongsi dolo. Alangli pen labangso chihut chiput ponji, labangso pindeng sumpot aphuthak lapen la-an ma anam labangso aphuthak nelitum details alangliphan arjupon. Amen ni ke bang ave. Nanglimen pulo? Roshmi Hansepi. Nangli dak amalik lo ma kali? Kali, amalik, ani chodam alom so hon tha pusi ke honpi. Kalang. Nangli abangke amalik kali? Kali. Kali di? Kopi, dak ke kedodun chot ma ma? Kali, abong. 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 Nangli dak abang details itu ya chinine di? Neli chinidunde la, saman ador nangthanlo. Dak laso ateng pen jordun la-anvetlo. Kalang dei. Choro lo. Puthot along kaprek le ilitum damthulonang. Di Timungpi. Nat pensi vanglo nangtum ke? Dak Diphu Rukasen. Rukasen pen. Tangte labangso akulat kebidun, labangso jutang, labangso KCS along, labangso jutang along kebidun. Labangso tax pinang pusi nelitum birta lo. Dei, laso dukan adam. Labangso ko-an pinanglo? Per room 7,000. 7,000. Oh, hala form anam pen ke 7,100 lo. Oh, oh. Nelitum ke room thom si en 21,300 lo. Kalang dei. Kalang dei. La ekta room alongsi 7,000. 7,100. 100. Dei. Anke nangtum duita room. Tinta. Tinta. Room thom lo he. Tangte labangso anam pidet pen. Nangtum labangso ni throksi pleng-etlo dei. Labangso ko ale chelonglo ma chelongle? Ale abang ke hisap thekthelang. Athema pining abang ke nelitum mathalo to 50 years keplengtanglo dei. Lasi ningkan phokep ke kepleng ahut mane netum ta lason hormu hortar kejor, lahai pini pekok kejor ta nang-oji si chitinlo. Sitame chuning memu. Pining abang nangnepin ason. Tangte ningkan phokep pleng-etlo. Pleng-etlo. Dei. Tan labangso akulat kebidun ningkan ko-an dolo? Nelitum ke 15 years bak dolo. 15 years. Dei, 15 year angbong pen. Dei, penang anlo nanglitum kebidun, laso aphuthak nangtum chuning kedamtang tong, labangso ale long ma ma nangte, non nangke asap o nithom phli dolang he, sitame non an abang ke kosonlo? Arnisi avelo, penap arnisi avelo. Arnisi avelo dei. Oh. Mane aphrang memu. Aphrang memu. Athema aphrang abang ke kenam atum do. Non abang ke dhorma longle, bill longle, payment longle pu atum saide. Kalang. Amatsi kenam atum ave khali kelang chot. Kalang. Ot chotpo an chot. Kalang dei. Lason. Tangte nanglitum ke labangso ke pini, labangso festival ahut chot kebi ma abang tangte hem ta do? Kali, neli methang kulat do. Kalang dei. Oh, Serihun Boutique pu Rongthe-ang e. Kalang dei. Oh, dak do. Hala dak jongsi address nangli details than-ikdet. Oh, di ma? Oh, lake Rongthang e. Netum asar Tuliram Ronghang hem adung. Kalang dei. Oh, UC school adung. Oh, dak si neli boutique do. Tangte labangso ke pedi Karbi Pindeng Sumpot ke kaiketa kenangsot. Kaiketa nang. Tangte labangso nangtum wholesale ta pipon ma hadak? Oh, pon-o pute pi. Kalang dei. Oh. Mane epak vet, pek pangni vet pute. Dan ke an un-e. Pakom bom he. Labangso kedamtang apor ke labangso Karbi atum kipu losai pu. Sitame theklongle, labangso festival ahut ta pini abang theklong. Kosonlo bo? Nangmen ke? Semir. Semir. Nat pensi vanglo? Kosonlo? Losai chethap mesen ma chethap no da? Ha? Chethap mesen. Chethap mesen dei. Oh. Nat pensi vanglo nangli? Dak Diphu Rongchingbar. Kalang dei. Te lake nangli sopilo? Oh, neli sopilo. Kalang dei. Kalang si. Tangte labangso ke aphrang pen ta losai pachethap longlo? Longle pinlang, pini la chethap angtung ong si non pachethaplo ti. Nangli ke chethap longlo ma chethap long? Chethap longle pinlang mata ho. Ko-an etlo lake? 100 ta ho. Kalang ma. Oh. Penang lo 100 ke? 100 he. 100. 100, 100 ta ho. Acha, acha, acha. Choro lo. Ta, ta. Kipi adim alongsi dolo neli. Labangso ticket kipi along kopi pusi non monit kachingrum lap ma labangso aphuthak sitame arjuponji, labangso osomar aphanta ticket en ma en-e ma lapen ko-an ador ma lapen kopi akeduk kesung ma labangso ticket kangtip atum labangso aphuthak neli News Fast along kelang arat aphan aphrangsi klardak alam pachiniponpo. Oh, sir. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha. Oh, neli men Mohen Ronghang, neli dak, pine neli dak Taralangso along neli la pine lo gate in charge min ke neli hadak. Kalang dei. Tangte labangso ke labangso anothengpi along kelang dam. Dei. Kedamtang apor abang ke ingkoi, chuning 2023 apor ke ingkoi si anlo, pine 2004 ke ticket endet. Dei, labangso aphuthak. Oh. Biar kasik sak dos kian lo. Laso alam abang nelitum ta chini un-e, sitame nelitum ta department hoi pen ador abang la-an le nui pu amatsi dei. Oh. Pining mane nelitum ta la-an si en. Kalang dei. Kalang. Tangte osomar aphan lason ticket kipi, ticket en ma en-e? Osomar aphan abang pining en-e. Kalang. Arleng athe atum abang te ticket. Ticket dei. Kalang. Tangte nanglitum ladak keduk kesung labangso ko-an amuluk do? Nangtum ticket kipi ko-an akatora do kasiksak do? Kasiksak alam abang pudam nelitum siksaklo. Tove ta tumi ta ba meeting do pulo la. president a-program dokokpo te hedi. Ato nelitum baji 3 pen sita ticket pi. Anke dak arlo jang-an-edet po nelitum ta pati non son non arlo jang-an-edet ma ticket abang bonang check. Lasi dak khali do pun dak kondak ticket pithupo lasonsi non abang adjust rong kalang. Kalang. Tangte labangso ticket ke non kepitang an abang ke non hadak ke ko-an aphai si palut long puja lo, non kebon check. Aphai alam abang ke pu, dak ke 100 ansi capacity dochot he. Sitame apo up rotation mane up down si vangbomlo, dak langsun lo pun khali lo pun dak pura parlu thupo, ta ticket en thupo mane dak si nelitum si chubirta boilo he. Khali lo pun dak vangpo. Okay. Pithu ticket beng thunoi lasonsi nelitum abang thulo. Tangte labangso non arni, tila arni chilut le aphrang labangso amuluk kelang ilitum si aphai kong la. Kalang. Nangke labangso palang longlap javar sai do ma? Palang longlap avarsai abang nelitum ta pu-an abang pudet thedetlo sitame ko-an ma isi alam abhai ho keme. Bisar si mankokpo. Laso abhai ho keme lote lata ko-an ma kenon son counter kedo latum chepaduk. Nang kedodun latum abang ke dhorok non ticket beng thulongpo latum abang lulongpo. Sitame angton han palulong labi abang nelitum pudet thedetlo. Kalang de. Kalang. Choro la. Non puthot kaprek kaprek adim pen nelitum vangbomlo, non abang ke vangbom vangbom pen non abang ke Singhason Havar Amei labangso aterang alongsi nelitum dolo. Labangso aterang atum labangso Karbi jutang jubat chan nangji ingcho nangji pu kematha dam pen alanglitum kecholonglo ne, kecholonglelo ne, kejunlonglo ne, kejunlonglelo ne, alangtum kedo kethak, alanglitum kopi akesung ne, laso aphuthak alangtum aphan chelanglo ne, chelangle ne ladak VDC chairman pen danglok, lapen EM, MAC atum chelanglo ne, chelanglelo ne, labangso aphuthak nelitum klardak pen kachini aphansi non vanglo, lasi alanglitum aphan non arjupon sena. Aphrangsi nanglimen chethanji ma? Nelimen Mohendro Ingti. Kalang de. Neli Singhason Havar Amei chunbang pusi klangbo. Kalang de. Tangte nanglitum kedamtang asengkan apor ta nangtum nangchepatedun ma? Dun, nangchepatedun. Kalang de. Tangte nangtum labangso non ha kecheng pen pini an, de, nangtum kecho kejun kedo kethak kosonlo? Nelitum thang kasiksa kave. Kalang de. Kecho jun pini. Kalang de. Ason hamung an sitame. Kalang de. Keso ke-un-e kadokave ta do ma ave? Keso abang ke la ningkreng apor apor ne pini sitame singjam pini lahai abang do. Do di. Sitame ekdom arsikrung akeso abang ke ave. Lapu-an abang ave. Kalang de. Singjam pini pu la pasi pakok pakak lahai abang. Kalang de. Tangte labangso kelun kekan atum apor ateng pen an cholong ma cholongle? Labang ke la kekan chepate damjui titi po, labang te derchet titi lo he. Kalang de. Sitame ketun kedang atum abang ke abang ready piven po lasonsi pipikok titi lo. Kalang de. Kecho jun abang pu kasiksak thangta ave. Kalang de. Ladak pini akethe keding atum nangchelangdun di? Labang do, ilitum chinghon nai. Akehai, ilitum EM lo mate. Akehai Sir Amarsing Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council EM, alangli ahin pensi ilitum aphan nangcherap chetudunbom. Kalang de. Pamohet pen nelitum tovarpi akok along nelitum ningjeponlo, labangso paklangponlo, labangso kelun kekan adim abang ke monit atum lang abang ave. Sitame tovar kehela lapen Nothengpi Jambili athon konat natlo ne abang ke monit atum chepek masi un-e hadak kelang dam. Labangso hem pen nangkebar, Nothengpi kelangji tong nangkebarlo ne, ma kopi tong ke nangkelang tong nangkebar ne bonsitame ladak kelun kekan adim abang ke monit atum theklongle, non dak neliphi non nangtum thekponlonglo jo. Camera person paklangji aphan choningrilo. Monit atum madu sitame ave jo, lake jo. Labangso ke ladak banghini bangkethom ansi dochot ave. Lasi labangso tovar kehelat abang ke nangtum avial thekponlonglo, hadak abang chepek masi un-e dak. Lasi labangso aphuthak ko-an akeme ma keheno ma alanglitum aphansi non arjuponpo. Oh, aphrangsi nanglimen chethan-ik tha. Oh, nelimen ke Dhoniram Ronghang, neli Loringthepi pensi kevang, Kolonia havar pen. Ladak ke kopi stage abang lo? Dak Longmirjeng stage lo. Kalang de. Tangte nelitum kethekdam long abang ke ladak Longmirjeng. Di, Longmirjeng stage adim abang kelun kekan adim abang ke monit atum kelang avedet. Tovarpi kehelat atum, lapen Nothengpi ahem kelang, Jambili athon ahem kelang atum abang ke tovarpi kehelat atum ke ik un-edet. Dak methang jutang jubat kopi koson ma pu labang ke lang abang avedet. Laso aphuthak nangli pilo puji? Ahok tema si ningduk alam. Ilitum akhei khei kangthim ajutang jubat kirim kibi kepangcho pen pirthe sining ruritik pareng ver nangji pu bor-ilo. Sitame ilitum kacheroktok kavedet ajoine kethe keding lapen kibi kithi riso ejang atum ta angthun ave bi pulote non ason kachepate along chethan chimum alongsi vangsi arjudun nangpo, langdun nangpo. Lasi alanglitum ta isi birta ponlongpo je itum kelun kekan ke lason helo, itum atomo koson helo, itum asap itum aphong koson helo pu chethan longpo. Sitame la prinprili lapuson theklong. Labangso aphrang dak kachepate abangke penang an muluk do. Ta malomso api pen dam thuruplo. Lasi kevangji apor ahut lapuson ke me-o-e lapusi neli matha. Si ke-ongdung Karbi Anglong arat atum aphan neli choningri. Bangphutin ta arpu do. Itum akhei, itum ajutang kirim kebi kepangcho aphan anuttin ta arpu chimathasi itum klem nangpo. Lalo. Choro pa. Puthot along kaprek le non dampon thulo na. Oh, non abangke Duarbagori labangso KCS secretary do, alanglitum aphansi arjuponpo. Labangso ke kopi pusi karjupon nangji ma labangke, labangso chepate ahongjai alongsi non neli dolo. Ladak abangke kelang abang avedet. Ladak arpu kedo do atumsi isi alam abangke totprong anchot. Baki bat atum abangke riso nimso pen chenglok kado atum abangke kavesi theklong. Laso aputhak ko-an akimi ma, ko-an akeheno ma, labangso aputhaksi alangliphan arjuponpo. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha. Neli men Robinson Rongphar, Duarbagori Havar Amei chunbang lo. Oh. Si nangli, nelitum ketheklong te nangli ladak kelang abang avedet. Dei. Chepatelo. Sitame along tin ta lasonsi thekponlo. Tame tovar kehelat. Lapen hala Nothengpi kethirkluk ke penap levang, penap dik levang sitame isi ajampul abangke theklong. Dei, tame labangso kelun kekan ke theklonglelo. Tame hadak abangsi monit ke-ong, laso aputhak kimi ma keheno. Labangke pen nangli pu ateng lo ladak, labangso stage lo abangke non lun barim mate Rongkim alun mate Porom alun si non lun ponbom. Labangso stage lo abangke Longmirjeng achatai along lo. Ladak abang kelang atum ingarveng market ba karjudun ingarveng adim abangke lason helo. Penang ove kimi atum abangke la Porom alun tangho ba lun barim tangho laso karju ta thekthe ba karju kangtungte. Lasonsi do, lasi festival along jutang si kepachanji aphansi KCS abangke bor-i ponlo. Sitame ove kimi atum abangke penang an abangke la arong aje aphan abangsi nangdun chot asonsi nelitum tame theklong rong. Ani arong aje chipinangpo. Sitame lahai jutang pachan nangji pareng nangji pulote non ove kimi atum sitame riso ejang atum sitame la Porom puthi alun sitame ardi pipon nangji abangke kenangsot. Lasi neli ahin pen kamatha dam sitame mo pen lo dak chelangno dak labangso la-an a-stage kethe la-an ava ahongjai kethe sitame itum kelang atum abangke mate karjudun atum abangke chelang phron lo. Si jutang pachan nangji ba pangcho nangji pulote la Porom alun abangke ilitum kadokave ove kimi atum sitame kecharlidun nangji abang kenangsot. Lahenlo neli pen kepudunji abangke. Choro lo. Puthot along kaprek le ilitum damthulo na. Tarik 12 pen non an nangtum do-etlo dei. Lapen tum kopi anong elo? Hacha anke thai ap. Ke therang kethak. An avelo. Te labangso nangtum first prize tong longdun ma, second prize si longdun ma, third prize si longdun ma? Hacha ke third, anke therang kethak ke, therang kethak ke third. Kalang dei. Ke thai ke ave first. Kalang dei. Nangtum labangso kachepatedun bang ko-an bak dolo? Duijon. Ha? Arleng do, arleng do. Arleng do. To, to, to. Grot arjupon thu na. Kopi ahormu lo ante lake? Labang Chorleng Sirisuku. Kopi ha? Sirisuku. Sirsuchu. Sirisuku. Sirsutu. Sirisuku. Sirisutu. Tangte ladak labangso ke kenangsot Karbi ajutang along ke lapuson ma? Oh, lalo. Labang Banjar kekan along abang labang kenangsot lo Sirisuku abang. Nangtum la chevan set pen ke nangtum laso Banjar keku along nong-e longdun ma? Oh, long. Kalang dei? Labangso Jirikindeng, labangso Havar Amei atum along, labangso aterang alongsi nelitum vanglo. Labangso kecharlipon pen chenglok, labangso Karbi jutang jubat nimrokom chan nangji pusi alanglitum ove kimi atum, alanglitum bor-iponlo. Lake arnisi nini le kecharli pen le labangso kechunji kali. Labangke alanglitum ento ajuk pen kecharli sitame alanglitum kecheng pen kedamtang Arkoi niphai 12 pen pini niphai 18 an abangke nelitum la-ansi nangpaklangpon thekchotlo labangso abangke. Lasi puthot nanglitum aphan penap apor si nelitum labangso nangpaklang pon thekpo. Labangso ke nelitum along nangcherapdun do, labang ke Diphu pen NUSAS apherangke Babusing Kramsa do, lapen neli Tarapung pen Joysing Teron.